Aloha, Mr. Speaker. I ask unanimous consent to address the House for 5 minutes and to revise and extend my remarks. Gentleman is recognized. Mahalo, Mr. Speaker. I rise today to continue to honor September as Hawaiian History Month in my home state of Hawaii. Today in Olelo, Hawaii, the Hawaiian language, I will honor Joseph Kaho'oluhi Nawahi. Ua hānau ʻia ʻo Iosepa Kaho'oluhi Nawahi o Kalaniʻōpuʻu ma ka lā 13 o Ianuali makahiki 1842 ma Kaimū, Puna, moku o Keawe. ʻO Keawe o lalo kona lūauʻi makuahine, ʻo Nawahi o Kalaniʻōpuʻu kona lūauʻi makua kāne, ʻo Iosepa Paʻakaula kona makua hānai. He kumu ʻo Iosepa Paʻakaula ma ke kula Aiakalā. ʻEhā kula a Nawahi i komo ai. ʻO ke kula Aiakalā, ke kula hānai o Hilo, ke kula nui o Lahaina Luna a me kula aliʻi o Kahehuna. Mr. Speaker, these words that I just shared are a simple recitation of biographical facts regarding Joseph Kaho'oluhi Nawahi o Kalaniʻōpuʻu, who was a native Hawaiian nationalist, a leader, a legislator, a lawyer, a newspaper publisher, and a painter. This speech has been memorized by hundreds of elementary school students, my own, keiki included, who attend the Hawaiian Language Immersion School, Ke Kula o Nawahi o Kalaniʻōpuʻu. These keiki not only honor these native Hawaiian heroes, but ensure that their names are heard and their work lives on through them for generations to come. E ola ko inoa e Nawahi. Mahalo nui loa, Mr. Speaker, and I yield back.